an stan sibh go léir seo tréile chud an ard príomhide choláiste gobantain an seo, agus seo cur láthair maidir le bliain a haon don scoil bhliain fiche haon. Seo séisiún ólas a bhíon ag an de thuismitheoirí de an ná hartar mí Bhliain ach de bhar COVID in éideag ní éirigh linn teach le chéile ach tastíúm cúpla rud a chur féomhúr mráid ag an buinte seo. Má tá ceist ar bith ní mór riamhfosta chur chuig ifige choláiste governance.ie ag an buinte seo tá ifig dúnta mar tá rite ar sire ach má chur tú riamhfost be mé ann daidá leis agus chur mé freigra cút có topic agus is féidir ach ag hart ar an cúigúnún séú lúna sa bheith an scolascoilte rís agus beag tú an ann bé go háin a chur an ifige ag buinte sin. I Gaoluinne gobantain, bí muid ag taú le gachdáilta chun buaic a gomis a bhainteach. Ar an umláin tá fónaring go lena gacéinge bar a gomis a bhainteach agus go méid sásta nuair hagann siad isteach cúing agus sásta agus iad ag amacht uing. Déanam mé tagart an ómh de sé rud ar fad I dachas tre Gaolaí na hábhar an éiad scoile an cófra ómlóin agus na costais agus commerceáid leis an scoil. Agus an ceathrú rud a tháinig san ord mí ceartan san an láir na cópláir agus an trealamh. Maidir le dachas tre Gaolaí agus tá sé seo lúte gom hena féinnig ag an íthoscailte tá go leor ann anois sa taide a deir go mbíonn rudaí breise bailithe ag daltaí a bhíonn ag gháilt don tarna tanga nua dachas tríd an tarna tanga nún tríd tanga fiúháin nún céad tanga Bhliain spéis a danga go eile commas smaoinemh go crachach agus commas fibréiteach agus curmíide sin I bhaim comláin an sao Gaoluinne gobantain. Tá Gaolín gailteach fúsgraí I gceist gan dát. Is a dachas túthair a curmíid ar fáil agus de bhar gur scoil bheag sin bíon aithne going ar chéile agus tugann sé sin deisúing an son ar a thuairt á chéile agus cuara míanamh de gacéinge sa scoil agus sa phobal scoile agus chur an fáilte roimh ag an buinte seo chuig pobal na scoile a thuismitheoirí agus a galtaí. Mar leid eistar fálamh sa Gaoluinne tá rudaí beagán difriúil is ó bhliain na haon gur trí ní bhain go mbíonn scrúda ag an deire bliain trí bíonn sais seiceáilisteach ar an slí agus measúnú leanúnach ach fálamóigh si faoi sin in ón trá. Bíonn béim áirithe chomá ar na bríomhscileanna tóg bar hampla commerceáid agus obair le daoine eile mar hamplaide sin. Mar dúirt tá an trathóisireach lúte gom an son agus an curcaige réasúnta nua atá an sin, mar leis an roiinne dachas agus scileanna tá muid ag dírig ahantas mar scoil gailteachta a choméid agus a bhainteach in áiríre agus tá sé anthachtaach mar sin go mar gacéinge déanamh sár íireacht Gaolaín a chur chun cín agus í láirt gachéon lá. Tá na múntóirí páirte go glár fé le buineann le idólaíocht sé sin ceannaireacht hagascach agus choiríonn sé sin ló a gcuid a orbert don seomhranga agus chomach chéanna den mídíocht na daltaí is spreaga. Gan dát tá cóirla naltaí going agus cíann sibh an son iad a chomach chéanna den mídíocht gáthúir dómh san eolalam sa seomhranga lánaí lé. Maidir leis na hábhar go seo ihar dó tá réimse leathan ábhar a gingach tá rudaí beagáin difriúil im líana do bhliain na haon. Tá na hábhar atá ar clé an son riachtanach agus tá stair caitisteach an son comá. Ach rih nollaig beag sibse daltaí bliain na haon ag ranú na nábhar do tréis na nollaig. De ná déanaimiide sin ag deire bliain na haon ach ag an buite seo chun an leas is mó bhainteas. Táid chun na hábhar sin a ranú rihnollaig agus beag sibh an tasnú ortha trí cínacha tréis an nollaig. Mar beag líon chomá ar fáil de an ábíonn sé arsúil san seanóntí nílam céad fan gé cinnte faoi sin fós ach beag líon ar fáil ach go méid sé rihan lé nó tránóna nílam cinnte ach chur mé an tóla sin os fuair góir ar báil. Ihar trí tá míid leis slí geall leis an éad a scoile tá na sonraí an sonna go bhah cuméid míid siimplí é déan gná. Ní ghlachfar leis lena le héad de bhríste sin an son ná fiú. Maidir le láir cópláir agus trealamh an deiscéal ná go bhfuil costas á curagain oribh
chun scéim leabhar a rith, sin le rá go bhfaigheann na daltaí na leabhar íosacht don Bhliain agus gach éon Bhliain agus idir scolann son. Ní léon gáidir éon leabhar cannach, beag liste chóp leabhar teachtar riomh fostanis ar bail agus liste na trealamh a bhíon ag teastáil leis. Mar le cófra, beag cófra stóráil ar fáil de gach dalta agus beag ochar I gceist an son. Tá siad an himplí le láb seáil. Ag Gaoluinne lean for roiigh sa láthair capraí agus rollaí más féidir agus gan dát tá costais áirithe buinteach leis an scoil Bhliain comá an scéim leabhar agus an cófra san áirimh comá le áirichas agus mar sin de ach déanaimid sin go electrónach agus curfar na sonraí sin cuamh go luath I mílúnasa. Ifir sé agus seo an rud déarnach, Mas an comá le cóir brú libh tá an cumarsáid libh an háchtach. A méid gotha gut agus tú I gomarsáid ling ar scoil. Agus mollim go mbeadh sibh ar an go háin go rialta, má tá rud le lua chur scartar agus chuir go múntóir lé a chuirnéisiart. Comá céanna bíon cruinnithe beag going, bíon cruinnithe thuismitheoirí, beidh ceanna go bh mí an ár, tá an siomh idirlína na scoilin, bíon ólas an son, tá Twitter comá ina mí na geolcanna a bhíon achar amach ag an scoil ar fáil an sin. Comá céanna tá cóir le thuismitheoirí, grúpa anna spreagúil a bhíon anna haú leis an scoil agus déiteach sibh páirte leachann san má síim díomháin. Ach an rud is mó chun teangamháil a cumad leis an scoil ná an díalan a bheith ag do bhac a níon. Tá gach rud istigh an son tá an tólas go léir a bhain leis an scoil ann agus beag an obair ábhreacha istigh sa díalan comá. Beag cóp don bhéad atá sa díalan á chur amach a riamh as cuamh ar bail. Nis má se, cinn sibh an son go bhfuil na daltaí sa lár agus ní léon dát ach le cóir brú idir thuismitheoirí, múntóirí agus na daltaí cumáideann sé sin gach rud I dul raig ach féach tá an Gaoluinne an a háchtach mar gnéad sin chomá agus tá súil go mór le búla liveríis agus le búla leis na daltaí nuair bheith mí tarnéis ar scoil agus tá cinnte go méid an na Bhliainacha agus an a phréimhseacha I go láiste gobnatan amach an seo. Mar leis an tros fálamma I go buinte seo, tá na rudaí sin go léir clúdathe, tá blasfeiteacha, tá chlárú déanta, níl measúnú déantaach déanaimid sin na mí manóir, seo an seisiún ólais. Beidh sin ag socrú síos an manóir agus déanaimid roinnfar rudaí chun iad a thocrúisteach, bíon mentóiríocha agus tacaíocht ón idir Bhliain, bíon siad scuilte amach iad ón rang, chuaigh nómad lua roimh na brisí chun seans thuairdóibh amach timpeall na scoile. Comá céanna ní bhíon obair go ar feadh cúpla seachtain rud a choiríonn lo comá agus cumáidimid súil géire agus cumáidimid an teangamháil libh. Tá duine bháin atá an háchtach díomh comá agus sin éanú í an idir ranga a bheith ag an rang. Agus gan dát déanaimid survé riamh an brise mentéirme chun fáilteach chun istá gaiirí lo agus beidh an chórá leanúnach seoid dul raig I dro an cruinniú thuismitheoirí mí an ár ní cóir gomach éon rud ag an gruinniú sin a chuirg ún ort. Cóir go chórá leanúnach ar siúil go is a go catá tiism amach agus nach bhfuil éon rud chun tacht ósta chóir ag an gruinniú nach raibh tú is súil leis. Sin an rud atá beartathe. Déad fás a teangamháil ling fiú go bhfuil sé dúilteach nó dearfach is cumáid an teangamháil. An son leis an gomarsáid leanúnach ní fada go méid ag cabhsúil ar saora an saora fé héin credé nó ná credé agus Thomas súil go méid gacrad go bra féin drá sin. Nis cad mé áil ar Covid, corón vírus an vírus corónach, be méid scríomh cuamhríis go luath mílúnas le níos mó sonraí, tá míid planáil, tá míid galbhú, beidh cúntas Microsoft ag gach dalta I mbliana héan. Má tá iPad a gut, má tá riomhar gut sa bhaile is buntáiste sin chuige sin, ach níor éirigh linn cinenne a thógad nó a bheith olamh go leor chun iPad-na á dos na daltaí ag an buinte seo, ach pléifar é sin in ann trá. Nis tá gach rud clúd an son ceapam a dachas tre Gaoluinne, na hábhar, an éad scoile, leabhar, cópleabhar, trealamh, an cófra amlón agus na costais agus cumarsáid leis an scoil. Mar dúirt mé beidh litir eile teach na mílúnasa, agus ag an buinte seo tastíonú mo bhhéchas a chur díobh agus mar déir mana an choláiste go buaic ár gomis gur míle maithagah.